English. Colin, sure. ซะส่วนใหญ่เข้าใจใช่ไหมคะเมื่อสักครู่ Okay. It helps me. And I'm going to ask one more question in terms of understanding forex, FX. Most people in the room trade. เทรดกันทุกคนหรือเปล่าคะ Okay. Good. 100% Okay. The title of the talk that I've got here is "Let's Talk Trading," but I just want to emphasize that Psyquation's on a mission, together with Axie Corp. We're looking for the world's greatest traders, and I think with our background, which you'll get to learn about, you'll see that I think we're well placed to find the best traders and to develop them, build them into professional money managers. So, do you want to? ค่ะไมเคิลก็คือสำหรับ Psyquation นะคะที่เขาสร้าง Psyquation ขึ้นมาเนี่ยเขาต้องการหาเทรดเดอร์ที่เทรดเก่งๆแล้วก็พัฒนาให้ไปสู่เป็นเทรดเดอร์มืออาชีพนะคะ Okay. So something that you may want to know that this is just a little bit of information that currently Thailand is Psyquation's biggest market. We've got 14% of Psyquation's users are from Thailand. So I feel like I've come home. ค่ะคือตอนนี้นะคะ Psyquation เนี่ยคนไทยใช้เยอะที่สุด 14% อันนี้คือเขายังไม่ได้ทำการตลาดที่ไหนนะคะแต่เหมือนคนไทยพูดกันบอกปากต่อปากแล้วก็งาน Psyquation วันนี้นะคะคือไม่ได้ตั้งใจจริงๆเนี่ยไม่ได้ตั้งใจจะมาแต่ขอร้องว่าคือเขาจะไปฮอลิเดย์ที่ยุโรปอยู่แล้วนะคะคือไปทางกรุงเทพได้ไหมเราทรานสิตอยู่ที่กรุงเทพสัก 2-3 วันแล้วค่อยกลับบ้านเขาก็โอเค so I'm just telling them that it's not easy to fly you actually on the way home but you just stop in Bangkok his number is actually like can stop you Well, let's grow it. I'm happy if Thailand becomes even bigger. So, okay. No one's interested in disclaimers, just to keep the lawyers happy and compliance. So today what we're going to talk a little bit about my story. I'll try not to bore you with too many gory details. I rate myself as a little bit of a philosopher, so I'll give you some philosophical ideas. I'll talk you through some statistical insights, and you probably have seen Psyquation platform. I'll reintroduce it, talk about the Axie Select incubation program, and then we've got something exciting to launch. We'll talk about a competition at the end. So I'll jump in. I'm realizing there's a lot of slides. I may just jump through a few quickly and see how it goes. I've got a clock ticking here and I'll start getting nervous after a little bit. it's very fancy I've got extra screens here. So. Okay, so my background, I think it's very important to share with you that I'm not a suit, or I shouldn't say that so loud, there's a suit in the room, yeah, there's one suit in the room. So I'm a trader, my background is in trading, so I'm not somebody who's talking theoretically, although I've got a theoretical background in trading as well, but I'm somebody who started trading. I'll tell you, I started very young. I was 13. A Jewish boy becomes a man at age 13, and you get lots of presents. So I got a few $1,000 and $3,000. I remember a long time ago, and my mother was my coach. And I remember my very first share that I bought. It was a manganese mine. I'm already throwing my money away. Do I just carry on? Okay, so just stop there before I forget ก็คือเขาพูดถึงแบ็กกราวด์ของเขานะคะแบ็กกราวด์ของเขาเนี่ยเริ่มจากเด็กตอนสมัยที่อายุ 13 นะคะที่ได้เงินจากมันเก็บมาค่ะ 3,000 เหรียญก็มาเริ่มจากตรงนั้นนะคะแล้วแม่เขาเนี่ยเป็นคนช่วยคือเป็นการซื้อหุ้นตัวแรกของเขาตอนอายุ 13 นะคะ So I started off in real estate after in a corporate career in investment banking, and more than 16 years ago I wanted to become a trader. I wanted to become a full-time professional trader. I was at an investment bank and I managed to get them to invest
a few $1 million with me, and I started on a prop desk. So what I'm really trying to get at is I've been through all the phases a trader goes through, from raising the money, setting up compliance, setting up prime broker accounts, all those kind of things. And I'd like to think that I've got some of that knowledge that I'm bringing through within Psyquation, and I think it also helps me empathize, and I'm meeting lots of traders along the way, so I feel like I'm part of that journey. I've got something to share. So yeah, I spent a long time on one bullet there, so I'm going to pick up the pace. เป็นระยะเวลากว่า 16 ปีนะคะที่เขาสั่งสมประสบการณ์จากการเป็น prop trader จากการเป็น hedge fund manager นะคะคือเหมือนเด็กฝรั่งอะค่ะเวลาที่เขาอยากจะทำอะไรนะคะเขาก็เหมือนกับว่าไปขอเงินลงทุนจากสถาบันต่างๆก่อนแต่ว่าไม่ใช่ว่าไปขอแล้วก็ได้เลยนะคะคือไปทำงานตรงนั้นเพื่อที่จะหาเงินทุนมาเทรดอะไรประมาณนี้นะคะผ่านมาหลายอย่างค่ะ So the last 6 years, I think this is important for getting to the point where we are right now with regards to incubating traders. So the last 6 years, I've taken my experience as managing the money and doing all the trades, and started investing in other managers, and started in 2012 with a company called Rapper that my co-founder of Psyquation and I started with another maths professor, and we were looking to incubate emerging traders, and we raised $50 million, and we allocated it. The traders were slightly different. We were in the futures, options, and FX space, but a lot of them had 2 to 10-year track records. We just helped them accelerate and get more money. So that company, I'm speaking long here. You just tell me to shut up, right? I might ask you a question later. So that company merged with an American company, and Vlad and I decided we wanted to start Psyquation, take the experience that we have got, and build something that helps traders, helps them make more money by eliminating mistakes, and then also helping them to raise money and become professional traders. เมื่อสิ่งที่เป็นไฮไลท์นะคะเมื่อตอน6 ปีที่ผ่านมานะคะ6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาได้เหมือนก็ทำงานให้กับบริษัทหนึ่งนะคะที่เหมือนกับหาเงินมาให้เทรดเดอร์เทรดนะคะแล้วก็ทำให้เขาเนี่ยเทรดได้ดีขึ้นแต่ว่าณจุดหนึ่งเนี่ยบริษัทนั้นเหมือนเขาไปเมิร์จกับบริษัทที่อเมริกานะคะเขาก็เลยได้ตัดสินใจกับโคฟาวเดอร์คนหนึ่งของ Psyquation นะคะมาทำ Psyquation นะคะ Okay, I'm going to skip the rest. So, who thinks they're going to be a profitable trader? Be honest. Put your hands up. Who thinks let's say for the next year, who thinks they're going to be profitable? มีใครในห้องนี้คิดว่าจะเป็นเทรดเดอร์ที่ทำกำไรได้อย่างยั่งยืนไหมคะ Okay. เดี๋ยวขอนับถ่ายรูปไปได้ไหมคะ Okay, well, so that to me is typical of the average trader. The average trader thinks they're going to be profitable, and the reality is, you guys are this guy here. You've got a big fight ahead of you, but it doesn't mean you can't win the fight. And I'm going to explain that a little bit more as we go along. This is just an example of overconfidence. I referred to the previous one. A typical trader is overconfident, usually. Do you want to just read this instead of me reading it? No, you can talk, and then I just really translate. So this is a good example, in my opinion, of overconfidence. In a 2006 study entitled Behaviour Badly, researcher James Montier found that 74% of the 300 professional fund managers surveyed believed that they had delivered above average performance, and incredibly almost 100% of the survey group believed that the performance was average or better. So everyone tends to be a little bit overconfident, and we see that in trading a lot. It's one of the key factors that holds back performance. So here's some philosophy from me.
This is a partial solution for that overconfidence. It's actually quite a simple equation. More the knowledge, less the ego. Less of the knowledge, more the ego. So traders who keep their ego in check, bring down the ego, tend to do a bit better. And the way to do it is increase your knowledge. ก็คือที่เขาแนะนำนะคะให้เก็บอีโก้ของตัวเองไว้แล้วก็หาสิ่งที่ทำได้ก็คือหาความรู้ให้มากที่สุดนะคะอย่า over confident. And then I've got another. You'll see this develop as we go along. I've got another philosophy. It sometimes seems a little bit cruel, but I've got this philosophy: hurting someone with the truth is better than making them happy with a lie. So. มันเป็นจิตวิทยาอีกอย่างหนึ่งที่เขาจำไว้เสมอนะคะว่าเหมือนกับว่าการทำร้ายคนด้วยความจริงเนี่ยมันดีกว่าทำให้เขาดีใจแต่ว่าเหมือนโกหกเขาค่ะที่เหมือนโกหกเขาให้เขาดีใจ Okay, so let's get to some exciting stuff, some stats that will hopefully give you guys some information that you didn't know before tonight. So here's a database, and it's an impressive database because it's of its size. Number one, there's 120,000 accounts in here, but this is a database that has been the biases that are typical in many other databases have been removed. Survivorship bias. There are a couple of biases that have been well cleaned out here, so we not spend too much time describing that. So this is the account from. This is the accounts that drive the knowledge that Psyquation has. Okay, yeah. The brain, yeah. Okay. อันนี้เป็นเหมือนกับว่าไอ้ Psyquation เนี่ยถูกเหมือนกับว่าศึกษาถูกสร้างมาจากสแตทนี้นะคะทั้งหมดเนี่ยกว่า 120,000 บัญชีนะคะแล้วก็กว่า140 ล้าน transaction นะคะ So the information I'm going to share with you now is robust. There's lots of data. So 84% of retail FX traders lose money in percentage terms. Okay, so it's a fact. What did our data? มีใครเป็น 84% ในนี้ไหมคะ I'm not going to dwell on that, but just something interesting. 84% is when you look at it on a percentage basis, but when you look at on dollars, only 64% of FX traders lose money. So they understand that? Yeah, I think they understand it. Yeah. Okay, Colin, size matters. So when you look at accounts that are broken up, what I did is I took all accounts that have a value below $50,000 and all accounts that have more than $50,000. And here you can see accounts that have less than $50,000, the median performance is a loss of 81%. Okay, but you're going to see something interesting when you look at the performance of accounts greater than $50,000. Performance is dramatically better. So keep that in mind for. อันนี้ไอ้กราฟตรงฝั่งซ้ายมือนะคะถ้าดูจากไซส์ของขนาดเงินลงทุนที่น้อยกว่า 50,000 เหรียญนะคะอันนี้เนี่ยจะขาดทุนกว่า 81% นะคะแต่ว่าถ้าเงินลงทุนที่มากกว่า 50,000 เหรียญเนี่ยจะเหมือนกับว่ามันจะพิสูจได้ดีขึ้นมากนะคะจากติดลบ 81% เป็นศูนย์นะคะขึ้นมาที่เหมือน average นะคะ Okay. So here's another one that's quite interesting. Trading frequency affects performance. I'm kind of going through a couple of myths here, potential myths. So the question here is, does trading frequency, the amount of trading you do, does it affect your performance? Axie will like this slide because here there's no evidence that trading frequency affects your performance, but there are two ways of looking at it. We're looking at that is based on volume. Okay, so yeah, okay, so there's no effect in our data with trading volume. Okay, I don't know how to read this chart. Okay. แต่เขาเหมือนกับว่าพยายามบอกว่าการเทรดบ่อยไม่ได้แบบว่า
ทำให้ improve เรื่อง performance Okay, but if you look at frequency in a slightly different way, I don't want to get too technical here. When you look at it on the number of trades you do, then sometimes you can see there is a slight effect on performance the more you trade. I'll just jump on here. So everyone says you got to take risk to make a return, and they're 100% correct. You do have to. A lot of people say the more risk you take, the more return you make, but that's not true. So what we've done here, the green dots are all traders that are profitable traders, and the red dots are traders that are not profitable. And we look at the risk they take. So the measure we use for risk is VAR, value at risk. Don't have to go into the details of that. It's just the measure we use. The average trader who's positive has 1.7% risk, but the people who lose have 5.8%, which is 3 times more. So they're too risky. คือเขาพยายามจะบอกว่าการที่เราจะหา return เนี่ยนะคะแน่นอนมันต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงแต่ว่า high risk high return ไม่ได้ถูกต้องเสมอไปนะคะดูจากตรงนี้เนี่ยฝั่งซ้ายมือเนี่ยคือคนที่เทรดเสียนะคะเขา take risk เนี่ย 5.8% อันนี้จากตัวwall ที่ใน Psyquation นะคะส่วนสีเขียวนี่คือคนที่ทำเงินได้แต่ risk ที่เขา take แค่ 1.7% ดังนั้นเนี่ย high risk high return ไม่ได้ถูกเสมอไปนะคะคนที่ทำเงินได้เนี่ย take risk ค่อนข้างต่ำด้วยซ้ำนะคะ Yeah, so you've got to take some risk, but not too much. And I mean that's where Psyquation alerts will tell you if you've been too risky. I'm going to leave the next slide out because it's technical. It just at that point I'll leave that out. ถ้าใครที่ใช้ Psyquation แล้วก็จะได้เห็น alert นะคะถ้าเกิดว่าtake ความเสี่ยงมากเกินไปนี่มันจะมี alert ส่งเข้าไปนะคะ So the next one is you can recover from an early loss. And this is quite an interesting slide, so let me try and describe it for you. So what I've said is you've had a drawdown more than 10% in your first month. If you've had a drawdown more than 10% in your first month, what happens over the next 5 months? And you can see people who've had a drawdown of more than 10% in the first month lose 68% over the next 5 months. But people who have less than a 10% drawdown in the first month only lose 7%. So there's a massive difference. Massive. In the next 5 months. Yes. Okay. อันนี้ดูจากสถิติของ max drawdown นะคะเขาบอกว่าไอ้คนที่ max drawdown มากกว่า 10% ในเดือนแรกนะคะ5 เดือนถัดไปเนี่ยจะเสียประมาณ 68% นะคะแล้วก็ max drawdown ที่น้อยกว่า 10% ในเดือนแรกเนี่ยคือในอีก5 เดือนก็จะดีกว่าที่ max drawdown เกิน 10% ในเดือนแรกนะคะดังนั้นในเดือนแรกเนี่ย What you're seeing here is Luca, you'll appreciate this because most of the traders are probably discretionary that there's a behavioral effect taking place here. It shouldn't matter if you're 10% drawdowns the first, second, whatever, but if it's in the beginning, it plays with your mind. You become nervous. ค่ะเดือนแรกนี่เหมือนกับว่าเหมือนมันเป็นทางจิตวิทยานะคะคือเดือนแรกคือถ้าเสียแล้วคือมันไปแล้วค่ะคือมันจะทำให้ behavior ของเดือนต่อๆไปเนี่ยไม่โอเคเท่าไหร่นะคะ Can we just check in with the audience? Am I going too technical? Is everyone okay with the level of detail? ทุกท่านโอเคใช่ไหมคะกับดีเทลไม่ได้ลึกเกินไปใช่ไหมคะ You can recover from a 50% drawdown. So people who have more than a 50% drawdown, they lose 89% over the next 4 months. People who don't lose a lot less. The lesson to be learned from this is don't have a drawdown more than 50%. It has a big impact. คือเดือนแรกเนี่ยพยายามอย่าให้ max drawdown เกิน 50% นะคะไม่งั้นเนี่ยมันจะ impact กับ
return ในเดือนถัดไปอันนี้จากสถิติที่เขาทำมานะคะเดือนแรกถ้าเกิด max drawdown เกิน 50% เนี่ยในอีก4เดือนข้างหน้าเนี่ยมันก็คือมันจะติดลบ 89% มันจะ recovery ยากค่ะมันจะได้กลับคืนมายากนะคะในขณะเดียวกันคนที่ max drawdown เดือนแรกน้อยกว่า 50% เนี่ยก็จะเสียน้อยกว่าแบบว่ามีนัยสำคัญ Okay. So this one's going to dispel another that a lot of retail trade. Is this going? Yeah. No bad. A lot of retail traders think that if you need to have a high win rate to be successful. I'm not going to explain what a box plot is, but the important thing is here. We're looking for this line, the median line, and you can see it runs all the way through the zero. Means it doesn't matter if you have a low win rate, high win rate, irrelevant. Just got to know how to make money. It doesn't matter if you've got a high win or low win rate. คือเขาอธิบายว่ามันไม่จำเป็นว่าจะ low หรือ high win rate ภาษาไทยแปลว่าวินเลทได้เลยวินเลทได้เลยวินเลทได้เลยโอเค we understand win rate I try to translate no win rate meaning 51% like the amount of okay and this is like another version of that previous one. Sharp ratio is a good measure of your risk adjusted returns and people think if you've got a high Sharp ratio you're going to make money in the future. So they won a Nobel, well, Harry Markowitz won a Nobel Prize in this, William Sharp, there's been extensions of this. Everyone thinks this is the best. This was the best until Psyquation came along with the score. But once again, you can see the line, it tracks through zero. So there's no meaningful impact. Doesn't matter what your Sharp ratio is in terms of predicting future performance. It's good at measuring after the fact. If you see a guy with a good Sharp ratio, it means he did well from a risk-adjusted return in the past. Doesn't mean he's going to do well in the future. คือ Sharp ratio เนี่ยคือมันเหมือนเป็นตัวที่วัดไอสิ่งที่ผ่านมานะคะมัน predict อนาคตไม่ได้ว่าเราจะยังจะดีอยู่ Get that shot. So just going through the 120,000 accounts in our database, accounts after 1 month, is 7.3% have a Sharp ratio above 1. Because a lot of people think, I've got a Sharp ratio of 2 or 3 or 4. The minute somebody shows me a Sharp ratio of 3 or 4, I know that it's unsustainable unless they are Jim Simons from Renaissance or somebody's really special. So, but let me just show you how hard it is for a high Sharp ratio to persist. So after 1 month, 7.3% have a Sharp ratio of 1. Oh, yeah. จาก 120,000 บัญชีเมื่อกี้นะคะมีเพียง 7.3% นะคะในจำนวน account ทั้ง 120,000 เนี่ยที่มี Sharp ratio มากกว่า 1% Okay. But then after 6 months, then only 2.3% of accounts have a Sharp ratio over 1. So the last slide is just the first month. Yes, after 1 month. So it's very difficult to keep a high Sharp ratio as you go longer and longer. ของสไลด์เมื่อกี้นะคะ 7.3% นั้นของเดือนแรกนะคะพอ6 เดือนผ่านไปเนี่ย Sharp ratio ที่มากกว่า 1% เนี่ยมีแค่ 2.3% ในทั้งหมด 120,000 account นะคะ And currently, only 1.6% of Psyquation's community qualify for the Axie Select program. I'm probably a little premature to discussing it right now, but I just wanted to give you an understanding. To have a score above 75 with 6 months is difficult. แล้วก็มีประมาณ 1.6% ของ Psyquation ในสังคมของ Psyquation นะคะที่ได้อยู่ในโครงการ Axie Select. Okay. I just wanted to share. เดี๋ยวต่อขอถามนิดนึงทั้งหมดเทรดเดอร์ทั้งหมดในนี้ทราบโครงการ Axie Select ใช่ไหมคะ Okay. So I just wanted to share
some of you will be familiar with this kind of equity curve where it's smooth, upward sloping, and a lot of those are typical martingale strategies. Martingale is when you double up as you're losing. But intraday, because most software only shows this one, almost all the software out there shows this one, but intraday, this is what's going on. There's sometimes lots of wild swings. With Psyquation, we measure in intraday, which means... Tails. Yeah. อันนี้เป็นตัวสแตทนะคะสำหรับกลยุทธ์มาติงเกลนะคะทราบทั้งหมดใช่ไหมคะว่ามาติงเกลสุดเดียวโนอันนี้เป็น daily chart นะคะแล้วก็ตรงในนั้นก็จะมี intraday ซึ่งมันจะมีรายละเอียดก่อนจะมาเป็นเส้นสมูทแบบนี้คือมันผ่านอะไรมาค่อนข้างเยอะค่อนข้างจะสวิง So you can see accounts that trigger martingale alerts, they lose 59%, but no martingale only lose 15. So martingale is bad for... Martingale ไม่โอเคนะคะ Martingale on its own is bad. Just there's lots here. We're not going to go into this. It's just information. Maybe I'll make this available on the website. Do you want to? What I can do is we can email them. We can put. I don't want to waste time on this particular. Yeah. So you can share them your presentation. Yeah. Your slide. เดี๋ยวจะส่งสไลด์ให้ทางอีเมลที่ลงทะเบียนมานะคะ Excuse. This sounds a little bit arrogant. Some sage advice. So lesson number 1, make sure you survive to fight another day. This is to me the most important message to tell anyone, is that I've met lots of really talented traders, but they blow up. And they blow up quickly, they're chasing fancy big returns. It takes time to develop as a trader and to win confidence and all that. Just start off being defensive. Don't look to become a hero on day 1. บทเรียนบทแรกที่เขาผ่านมาแล้วก็อยากจะบอกต่อนะคะก็คือต้องให้มั่นใจว่าเราจะอยู่รอดเพื่อที่จะต่อสู้ในวันถัดไปนะคะเขาเห็นมาเยอะแล้วที่เทรดเก่งๆแล้วก็พอวันต่อมาก็ถูกล้างอะไรอย่างนี้นะคะค่อยๆทำไปเพราะว่าการเป็นเทรดเดอร์เนี่ยมันใช้เวลานะคะค่อยๆฝึกฝนStart a new account. What am I trying to say here? You saw in a slide earlier, if you have a drawdown more than 50%, your chances of succeeding are low. If you have a drawdown early, it messes up here. Start again. So there are 2 ways to start again. Psyquation can help you. You can send an email to our support, and you'll be able to in a month. I'm going on the record here. In a month or so, you'll be able to do it online, where you can just change the start date. So it doesn't play in your mind. You don't see all those terrible losses. ก็คือบทเรียนบทที่2นะคะสำหรับเขาเองแต่ต่อไม่รู้ว่าจะใช้ได้กับทุกคนหรือเปล่าก็คือถ้าเกิดว่าบัญชีของเราเนี่ยเสียหายมากอย่างเช่นว่าเดือนแรกก็เจอดรอดาวไป 50% เนี่ยแนะนำให้เปิดบัญชีใหม่เพราะว่าบัญชีแรกนี่คือมันเหมือนฝังอยู่ในหัวแล้วบางทีเราจะไม่อยากเห็นสิ่งแย่ๆที่ผ่านมานะคะเริ่มต้นใหม่นะคะถ้าเกิดว่าเปลี่ยนบัญชีใน Psyquation ไม่เป็นให้อีเมลหาเขาเดี๋ยวเขาช่วยเซตให้ And Axie can also help if you want to start a new account. I can also help you. Deposit as many dollars as you can afford. So earlier I said size matters, and it's really important. I strongly discourage if you've got $10,000 to invest, don't stick $1,000 in. Stick $10,000 and trade it properly, because a lot of people have the mindset, I'll lose 1,000, I'll trade it and then I'll just put in another 1,000. It has an impact on your performance. คือถ้ามีเงินที่สามารถลงทุนได้เนี่ยให้ใส่ทั้งก้อนเลยนะคะไม่แนะนำให้ไปสปลิต
1,000ก่อนถ้าเสียแล้วก็ใส่ไปอีก1,000ถ้าเสียไปอีก1,000คือมันเป็นเหมือนคือถ้าเกิดว่ามีเงินยิ่งเยอะใช่ไหมคะนั่นหมายความว่าบัฟเฟอร์เราเยอะไม่มีเงินเยอะไม่ใช่ว่าเราต้องเทรดเยอะด้วยนะเราก็เทรดตาม strategy เดิมของเราแต่เงินที่เรามีนะมันก็กลายเป็นบัฟเฟอร์แต่10,000ถ้าเสียแล้วค่อยถ้า1,000เสียค่อยฝากอีก1,000ใหม่คือเหมือนพร้อมที่จะมาเสียค่ะนึกออกใช่ไหมคะคือ10,000คือเราจะทำกำไรแล้วสุดI'm not going to read that. You kind of know what Psyquation is, and we'll kind of touch on some of this a little bit. I'm mindful of time, 35 minutes. So this is something that's useful to know. Psyquation actually works. So we did a study on 22,000 accounts. We said let's look at performance of accounts that haven't been connected to Psyquation, and look at accounts that have been connected to Psyquation, and I was pleasantly surprised. So it helps, and maybe sometimes the alerts are annoying, but it's good to be annoyed sometimes. It might just tell you something that you didn't want to know. So hold on, this is the 31% is the... It improves your performance. So there were 2 studies. I'm not going into what was the actual numbers, but the improvement was that. Doesn't look, yeah. เดี๋ยวนะคะต่อขอศึกษาแป๊บนึงจาก 22,000 บัญชีนะคะคือไอ้ Psyquation เนี่ยคือเหมือนกับ improve นะคะ 31% เนี่ย improve performance ดีขึ้นนะคะ and what is this one 29 monthly performance improvement It's just looking at everyone's. I looked at 3 factors and said, okay, what was people accounts that didn't do Psyquation, and which ones that did, and everything improved. Okay. Woohoo! 31% นี่คือ performance โดยรวมนะคะที่ดีขึ้นนะคะแล้วก็ 29% นี่เป็น performance ต่อเดือนนะคะแล้วก็ 41% เนี่ย improve ในเรื่องของdrawdown Mistakes are costing you success. So George Soros for me is one of my heroes when it comes to trading. Politics not so much, but he says I'm only rich because I know when I'm wrong. I basically have survived by recognizing my mistakes. So it was that philosophy and that approach is how we started Psyquation. We wanted to focus where people are making mistakes to improve them, to help performance. อันนี้คือจอร์จ โซรอสนะคะเป็นหนึ่งในฮีโร่ของเขานะคะคือที่เขารวยได้เพราะเขารู้ว่าเขาผิดพลาดตรงไหนแล้วเขาก็เหมือนกับว่า improve จากความผิดพลาดของเขาคือศึกษาจากความผิดพลาดอะค่ะผิดเป็นครูบ้านเราเรียกแบบนั้นเนาะ So this was how Psyquation has started, and this is where we're going. So the first thing I wanted to say is there are 3 classes of alerts. You've seen so far only the negative. I only see that one. But it's also good to share some positive alerts as well. It's sometimes you could be doing all the right things, but performance isn't going well, and it's just a statistical unlucky. It's good to tell people keep doing what you're doing. คือใน alert ใน Psyquation จะมีอยู่3แบบนะคะทำดีก็มี alert นะคะคือเหมือนว่าเทรดดีเขาก็จะมีส่ง alert ให้มีใครในนี้ได้ positive alert ไหมคะแล้วถ้าพูดว่า positive alert มีกดวันมีใครได้ negative alert ไหมคะ The best positive alert is an allocation from Axis Select. แล้วก็เป็น market alert นะคะมีใครได้ market alert ไหมคะต่อไม่เคยได้I didn't have to got everything. Okay, but no. He actually sent a market alert, or he just. No, I think he's pulling your leg. Okay. Maybe this is good feedback for me. Who in the audience would like signals, like market alerts telling you there are a number of things that we expect in more volatility, or we think? Do you want to ask if? Yeah.
เทรดเดอร์ในนี้มีใครที่อยากได้signal กับ market alert ไหมคะอย่างเช่นว่ารอช่วงจังหวะที่สภาพคล่องเยอะๆแล้วส่ง alert ให้หน่อยอย่างเงี้ยมีไหมคะไม่อยากได้เหรอคะ People want? Yeah, hands up. Yeah they want it มีแนะนำไหมคะว่าอยากได้ alert เป็นแบบไหนอย่างเช่น If you want, วอลลุ่มเข้าอะไรอย่างเงี้ยให้ส่ง alert ให้หรือว่าข่าวใหญ่อะไรอย่างเงี้ยข่าวช็อกโลกอะไรอย่างเงี้ย So what about the big events? okay. Yeah, and the Okay. volatility. Okay, so I'm not going to go too much here. This is how the alerts work. It's a feedback loop alert. Identifies risks and behavioral mistakes, gives you a corrective suggestion, monitors your behavior. This is what we designed 3 years ago, and it loops. I'm going to jump. Let's jump ahead. I'll save you there, Serenia. Okay, thank you. Okay, so some of you are familiar, or I hope all of you are pretty familiar with our score, Psyquation score, which we developed 2.5 years ago. So it's a bit immodest to say the best forward-looking risk-adjusted performance metric, but it is from what we found out there, it is. We in the process of implementing the next version of our score, and this is very technical, and I'm going to jump ahead. It's not relevant to the discussion. This one is. So using our database, where we invest in the top 50 traders according to the Psyquation score, this is typically what it would look like. อันนี้เป็น back test. Yeah. 50 traders. The best 50 recycling every month. โอเคอันนี้เป็นdata ที่เก็บมาจาก top trader 50 คนแรกของทุกเดือนนะคะเป็น back test. What's interesting, when we used Sharpe ratio, Amiga ratio, all these other ratios, it went like down. So, as scientists, this is a robust test. Okay. Anyway. I'm not quite get Okay. it. Can you explain it? So what I'm saying here, this is using the Psyquation score to identify talent. We get that upward sloping. If we used Sharpe ratio or we used percentage return, all the other ones, we tested everything, it would lose money. So what this is saying, it's got good forward probability characteristics. I'm speaking, I'm selling our book here. But, Yeah. ที่ต่อจับใจความได้นะคะ อันนี้นี่คือจากสกอร์ของ Psyquation นะคะ ที่มันจะพลอตกราฟได้แบบนี้ แต่ถ้าใช้แบบว่าเหมือน performance ที่เป็นแบบ return หรือว่าพวก sharp ratio เนี่ยกราฟมันจะไปตรงกันข้ามเลยนะคะ So the most frequent question we get at Psyquation in support is, how do we make our score better? อันนี้ตั้งใจฟังนะคะ อันนี้คือจะได้สกอร์ดีๆต้องทำยังไงนะคะ And it's difficult to answer because the score's a black box. It's got artificial intelligence, so it's using the database and it's learning all the time. Not all the time, but it's. So these are a few of the tips. I'm giving you inside information because no one else has seen this yet. So. Take a picture. อันนี้เป็น inside I took information it นะ off คะ quickly. Okay. This is what the data suggests. So in a year's time, different things might be there, but for now, this is avoid large opening trades. So your first trade, if it's too big, it affects your score. อย่าเปิดล็อตใหญ่ Cut losses before they're too big. ถ้าใครใช้ที่cut loss strategy นะคะ ก็ตัดก่อนที่มันจะขาดทุนเยอะนะคะ ไม่ใช่รอให้มันกลับมาแล้วมันไม่กลับแล้วก็ไปตัดตอนที่จะหมดนะ Avoid disposition effect, which is, it means cutting winners early, letting losses ride.
That's what disposition effect means. You cut your winners too early, and you let your loss go too long. อันนี้นี่คือพยายามหลีกเลี่ยงกำไรนี่รีบขายเลยแล้วก็ขาดทุนนี่รอนานนะคะอันนี้พยายามหลีกเลี่ยงนะคะถ้ารอขาดทุนได้นานขนาดนั้นก็ต้องรอทำกำไรได้เยอะๆด้วยนะคะ Avoid DCA and martingale strategies. DCA is dollar cost averaging. So just using a lot of money. Well, it's as you're losing, you put another entry, another entry, another entry. Okay. คือพยายามหลีกเลี่ยงกลยุทธ์มาติงเกลหรือว่าการแบบว่าใส่เงินเพิ่มเข้าไปนะคะ A lot of this sounds obvious, but these are the things that are critical for your score. Manage your daily drawdown. พยายามจัดการกับ drawdown แต่ละวันให้ดีนะคะ dollar cost averaging, dollar cost averaging. ใช่คือเหมือนกับว่าใช้เงินเยอะค่ะ Increase your equity to at least $1,000. Obviously, I demonstrated earlier, the more, the better for your performance, but we've noticed accounts under 1,000 really get affected. คือเงินเนี่ยยิ่งเยอะยิ่งดีเพราะมันเป็นตัวบัฟเฟอร์ของเรานะคะจริงๆ1,000มันก็ไม่ได้เยอะนะคะแต่ว่ามันก็เป็นเหมือนกับว่าตัวเลขที่มันสร้างได้เหมือนกันนะคะ Also, do not do very short duration trades because crossing the spread and the commissions, if you do very short, it's hard. อย่าเทรดสั้นมากเกินไปนะคะเพราะว่าต้นทุนเยอะเพราะว่าต้นทุนทั้งจากคอมมิชชั่นแล้วก็สเปรดนะคะ We found there's a tipping point with long trades. Holding trades for longer than 15 days acts on your performance. คืออันนี้นะคะถ้าเกิดถือนานเกินไปเช่นถือเกิน15วันนะคะสกอร์ก็ลดลงได้เหมือนกันนะคะถ้าถือนานเกินไป Interestingly, this is doesn't you wouldn't have thought so, but accounts with very high win rates don't perform as well. And then diversify your portfolio. Traders who tend to have multiple symbols that they're trading do better than ones who just trade one instrument. คือพยายามมี product ที่หลากหลายในบัญชีเทรดนะคะมันจะได้ลดความเสี่ยงแล้วก็เพิ่มโอกาสในการทำเงินด้วยนะคะแต่ไม่ใช่เยอะเกินไปจนดูไม่ทันนะคะ And stay in the game. คู่หรอ Accounts with a longer track record tend to do better. คือพยายามอยู่ในตลาดให้ได้นานๆนะคะถ้าเกิดใครที่อยู่ได้100 days ใครที่อยู่ได้เกิน100 วันนี่คือมันโอเค ไปได้ต่อ So เกิน100 วันเนี่ยสกอร์จะเริ่มดีขึ้นเลยนะคะ don't worry, we get into the exciting part now, guys. If this has been long, so you can access the Axis Select on our website and Psyquation's website, on Axis website, and you can see that we've now introduced a second way of accessing the program. The first one was this one was 6.5 months. You needed a score of 75, and we will allocate automatically. There's no interview. We don't. It's purely automated. Your scores, if you meet those criteria, you get $10,000 to trade, and you go in line. You go in line to then go into the next program. This is the incubation program, and then you get in line to go to the next level, which is the accelerator. So here's the same slide. We won't go. You can ask questions, but I won't go into all the details. We match you, and there's a whole process. Can you go back please? Yeah. อันนี้จะมี2ตัว criteria นะคะสำหรับบัญชีที่6 เดือนขึ้นไปนะคะสกอร์เนี่ยถ้าเกิด75นะคะอันนี้จะได้เข้าโครงการ Axis Select อัตโนมัตินะคะอันนี้ไม่มีการสัมภาษณ์นะคะเขาดูสถิติการเทรด6 เดือนถ้าสกอร์75นี่คือเข้าโครงการ
เข้าเลเวลแรกนี่จะเป็น incubator นะคะ allocate เงินสูงสุดให้ 10,000 เหรียญนะคะแล้วก็ have you talked about the second criteria Yes, so now if you've got a score of 65 but your account's more than a year, you'll also have access to the incubation program. หรือจะเป็นตัวที่2นะคะถ้าบัญชีเทรดเกิน1ปีนะคะสกอร์เนี่ยใช้แค่65ก็เข้าโครงการได้นะคะ Okay, so this just describes, we start off with incubation, we move to acceleration, and then there's the pro phase, and that's kind of what I want to share with you tonight, is that this is the intention, and it's about to launch very soon, that people who have got to the pro phase, we will be introducing investors to them. So at the moment, there's a cap. It's Axie's the investor, and it will take Axie, can thank these gentlemen here in the front, and Serenia, who've put their money behind this program. We met a year ago, they were totally aligned with Psyquation's vision, and they said, we want to also incubate and put the money where the mouth is, and use Psyquation as its metric for identifying talent. And so we take traders from incubation, acceleration to pro. That means we've put money with them, we've learned a bit about them, and we've watched how they handle the pressure. We put them on the Psyquation platform as a pro. We will help market them to our investor base, which is growing daily. I've got previous background where I said in Rapper we allocated over $50 million. I'm very confident that we're going to get a lot of investors who want to put money behind the traders, and so I'm excited for that next phase. Sorry. ก็คือเส้นทางของ prop trader นะคะที่เข้ามาในโครงการนี้นะคะก็คือต้องผ่านเส้นทางของตัวเองมาก่อนถึงจะมา qualify เข้าโครงการ Axie Select แล้วก็เราทาง Axie แล้วก็ Psyquation เนี่ยก็จะดูนะคะคือถ้าผ่านเฟสแรกขึ้นมาโอเคมาดูเฟส2แล้วก็ขึ้นมาเฟส3เฟสโปรนะคะดูว่าการบริหารความเสี่ยงของเขาเป็นยังไงการอยู่ภายใต้ความกดดันเป็นยังไงบ้างถ้าผ่านขึ้นมาถึงเฟสโปรนะคะเราก็จะมีเงินลงทุนจากอินเวสเตอร์นะคะซึ่งไม่ยากในการที่จะเอาเงินจากอินเวสเตอร์ตรงนั้นมาลงในเทรดเดอร์ที่อยู่ในเลเวลโปรนะคะที่ผ่านมาเขาก็เหมือนกับว่าเคยทำมาแล้ว50,000 ล้านเหรียญนะคะแล้วก็ allocate ให้อันนี้คือคุยกันข้างนอกนะคะคือ allocate ให้แบบโปรคนละล้านเหรียญอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้คือยังไม่ได้สรุปว่าเราจะทำยังไงนะคะเพราะว่ารอไลเซนส์อยู่ Anna, Serenia asks me every day, can we launch, can we go live with the pro and bring the investors, and she's pushing for all of you guys who are traders and part of the program, and my answer is we're almost there. We've had good opinion, we've got good advice from multiple compliance and lawyers. We want to put the best framework in place so that we can do this properly and raise a lot of money for traders. More money we have to allocate, more traders that will come, and everyone will be happy and a winner. What are we waiting for now? I'm trying to think of something funny, but we are weeks away from launching it. So we passed those compliance and lawyers. We've got direction. We're now just going to implement it. Okay. คือเหลือแค่ทำให้มันเกิดขึ้นจริงนะคะคือผ่านเหมือนกับว่าผ่านในเรื่องของข้อกฎหมายมาหมดแล้วนะคะอีกไม่กี่สัปดาห์เราก็จะได้ให้เงินเราก็จะได้เงินจากนักลงทุนไปลงทุนใน Pro Trader ของเรา So now for the big moment, the Thailand competition. I'm going to try and access a live website. So if I get it. Oh, damn! I've done something. I may need somebody technical to help me here. I'm looking for this.
sure how I went out of PowerPoint. How do I project this on? Does anyone know how to use Windows? มีใครเก่ง Windows ไหมคะ Who's our Windows tech person? Yeah. Do you know how to press the power? What do I press F9 or something? I have no idea. คือไหมเพราะว่าใช้ Apple Here we go. Because of Chrome. You know what I've copied? You know what I might have to do? Yeah, okay. Oh, there we go. Thank you, Bridget. Okay, so you can actually access this. นี่คงไม่ต้องแปลเนาะ You can access it from that URL at the top there. Maybe. Um, การแข่งขันนะคะที่มีเงินรางวัลมูลค่า 15,000 เหรียญค่ะนี่มันก็เป็นรายละเอียดนะคะเดี๋ยวให้คุณต๋ออธิบายรายละเอียด โอเค อันนี้เป็นการแข่งขันเฉพาะคือเต๋าต้องบอกก่อนว่าเต๋าเริ่มต้นเลยรู้จักคุณต้นนะคะคือเทรดเก่งมากแล้วก็คุณต้นเนี่ยก็จะรู้จักกับเทรดเดอร์เก่งๆก็จะแนะนำกันเข้ามาแล้วถึงทำให้เต๋าเนี่ยรู้ว่าที่เมืองไทยมีเทรดเดอร์เก่งๆเยอะมากนะคะแล้วการที่เอา Psyquation เข้ามาเนี่ยมันคือแต่ว่ามันเป็นอะไรที่มีประโยชน์กับคนไทยนะคะแต่ว่าสิ่งที่นอกเหนือจากนั้นคือ Axie มีเงินเยอะแล้วก็ต้องการลงทุนในเทรดเดอร์แล้วทำยังไงเราถึงจะหาเทรดเดอร์เก่งๆมันก็เลยมีไอเดียนี้ออกขึ้นมา back up. Okay, so. เทรดเดอร์นะคะสำหรับคนไทยนะคะใช้สกอร์ของ Psyquation ในการประเมินนะคะตัดสินการแข่งขันรางวัลที่ 15,000 เหรียญนะคะหรือบัญชี Axie Select คือได้เข้าโครงการอัตโนมัติแล้วก็ถูกจัดสรรเงินลงทุนให้ 150,000 เหรียญนะคะนี่คือสำหรับรางวัลที่1นะคะแล้วก็อันนี้รางวัลที่ 2 10,000 นะคะหรือบัญชี Axie Select 100,000 คือ 10,000 นี่ 15,000 เหรียญนี่คือถอนเป็นเงินสดได้นะคะแต่ถ้าไม่ถอนถ้ายังเทรดต่อเนี่ยเขาก็จะเปิดบัญชี Axie Select ให้อีกบัญชีหนึ่งคือ 15,000 เนี่ยเราก็ยังมีอยู่ในบัญชีเรานะคะแล้วเขาก็จะเปิดบัญชี 150,000 เหรียญให้แล้วก็ได้ profit share จากตรงนั้นด้วยแล้วก็ 15,000 เหรียญก็คือเป็นของเรานะคะแล้วก็อันดับอื่นๆเหมือนกันอันนี้ระยะเวลา6 เดือนระยะเวลาการเทรด6 เดือนนะคะเริ่มเทรดวันแรกเนี่ยวันที่3 ธันวาเนื่องจากวันที่1ติดเสาร์อาทิตย์นะคะเริ่มเทรดวันที่3แล้วก็สามารถเริ่มลงทะเบียนการแข่งขันได้ตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่17 มกรานะคะแล้วก็ so you allow them if they have a bad week of trading or something like that they can open a new account Yeah. okay So I think I'm just I don't think they put it in there yet. in the dates. So basically, until the 17th of is that January? Yes. My tie's coming on. That's the 17th of January. So the competition opens. Open today. Yeah. But the first day of trading is the 3rd of December. คือวันนี้สามารถเริ่มลงทะเบียนได้นะคะแล้วก็วันที่3เนี่ยจะเป็นการเริ่มแข่งขันวันแรกสำหรับใครที่เข้าไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะสิ้นสุดการรับสมัครในวันที่17 มกรานะคะ you want to explain that so if the rolling start. Yes. So it starts 3rd of December, and you can enter until the 17th of January. So it helps
if you start early, your account will be longer. So we want everyone to start as soon as possible. But there's also like an escape clause because if things get off badly, you've got until the 17th of January. You can say, okay, it was no good, and you start a new account. But how many times? Three times. คือสมมติว่าเราเปิดบัญชีมาใช่ไหมคะแล้วเทรดไม่ดีเลยแล้วอยากเปิดบัญชีใหม่สามารถเปิดบัญชีใหม่ได้นะคะเปิด additional account ใหม่ขึ้นมาคือสามารถใช้บัญชีใหม่ได้3ครั้งสิ้นสุดวันที่17นึกออกใช่ไหมคะอันนี้ใครมีคำถามไหมคะคือถ้าเปิดบัญชีมาแล้วก็ไม่ทำกำไรขาดทุนแย่มากค่ะอยากเปิดบัญชีใหม่เพื่อให้สกอร์มันดีๆก็ทำได้สูงสุด3ครั้งค่ะต้องใช้ Live Account ไหมครับหรือใช้ ต้องใช้ Live Account ค่ะสาเหตุที่ต้องใช้ Live Account เนี่ยคือเวลาเราเทรดเดโมความระมัดระวังเราจะน้อยกว่าบัญชีจริงคือถ้าบัญชีจริงเนี่ยมันจะความระมัดระวังมันจะสูงมากเพราะเงินจริงเช่นเดียวกับโครงการ Axis Select หลายคนถามว่าทำการตลาดหรือเปล่าทำไมต้องให้ฝากเงินในบัญชีจริงแล้วถึงจะมีเงินในบัญชี Axis Select ให้คือมันเป็นทางจิตวิทยาค่ะถ้าคุณไปเทรดเงินคนอื่นอย่างเดียวเนี่ยความระมัดระวังมันไม่มีความสะเพร่ามันเยอะแต่ถ้าใช้เงินตัวเองเทรดด้วยแล้วมีบัญชี Axis Select ที่ Copy Trade ด้วยเนี่ยเราจะมีความระมัดระวังมากคือจะเทรดจริงเพราะว่าถ้าเราเสียนั่นคือเราเสียเงินของเราด้วยอะค่ะอันนี้คือที่มานะคะขั้นต่ำไหมครับไม่มีขั้นต่ำค่ะขั้นต่ำต้องฝากด้วย ไม่มีขั้นต่ำค่ะ no minimum requirement ใช้เฉพาะ XC ใช่ไหมคะเฉพาะแข่งใช้คะแนนใช้สกอร์ค่ะคนที่ได้สกอร์สูงสุดคือชนะนะคะแต่ถ้าว่าถ้าสกอร์เท่ากันเนี่ยจะดูคะแนนสกิลทุกคนในนี้คือคุ้นเคยกับ Psyquation ใช่ไหมคะ Psyquation เนี่ยจะวัดจากสกิลนะคะตัวทักษะrisk ก็คือการควบคุมความเสี่ยงการบริหารความเสี่ยงแล้วก็จะมี Behaviour นะคะคือพฤติกรรมการเทรดแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยเป็น history ค่ะเป็นเหมือนกับว่าประวัติการเทรดที่ผ่านมานะคะดังนั้นเนี่ยถ้าสกอร์ของรางวัลที่ของคนที่ได้อันดับ1เนี่ยเท่ากันเนี่ยจะวัดจากคะแนนสกิลเป็นอันดับ2นะคะถ้าสกิลยังเท่ากันอีกเนี่ยจะดูที่3ถึงจะดูกำไรนะคะดังนั้นเนี่ยไม่ใช่ว่าทำกำไรได้เยอะแล้วจะชนะนะคะต้องมีสกิลต้องมีทุกอย่าง You should work for Psyquation. I am working with Psyquation. You do a good explanation of the score. Very good. I just thought to end off from my side, I'm happy to answer any questions, but just to give you a quick overview of what Psyquation's up to, the future, and all the rest of it. So Psyquation's currently got 20 staff, 19, but I rounded up, and we've got a full data science team. We've got a great platform already. We've got lots of users, but we want to grow dramatically. The early foundation is in, and I'm asking everyone here to help us grow and tell their friends about Psyquation so that we can, build better tools and give back to Psyquation community. If you all help us, we'll help you. ค่ะคือเขาพูดถึงนะคะเขาอยากให้เราเนี่ยคือตอนนี้นี่มีใน Psyquation มีพนักงานประมาณ20คนที่ช่วยกันทำงานอยู่นะคะคือเขาเนี่ยอยากให้เราช่วยเหมือนกับว่าแนะนำ Psyquation ให้ด้วยคือตอนนี้เขาจะเริ่มทำการตลาดแล้วนะคะแต่ก็อยากให้เราช่วยแนะนำ Psyquation ด้วยเขาจะได้แบบว่าเหมือนสร้างอะไรที่มาสู่สังคมสร้างอะไรดีๆมาสู่สังคมนะคะช่วยกันแล้วก็อันนี้นะคะสิ้นสุดวันที่31พฤษภานะคะจะประกาศผลหลังจากนั้นประมาณ2สัปดาห์เทรดดิ้งมีใครมีคำถามไหมคะสำหรับตัวนี้ Any questions? เฉพาะ Account XC ใช่ไหมคะใช่ค่ะสำหรับลูกค้าที่มีบัญชีอยู่แล้วนะคะคือต้องเปิดบัญชีใหม่นะคะแต่สำหรับใครที่มีบัญชีอยู่แล้วเนี่ยก็คือสามารถเปิด additional account ได้นะคะไม่ต้องสมัครใหม่คือถ้าเป็นลูกค้าอยู่แล้วไม่ต้องสมัครใหม่ค่ะมันจะมีสามารถเปิดบัญชีย่อยเพิ่มได้ใช่ค่ะ so I'm not so sure I haven't read that properly yet so they have to go to Psyquation website and then it's linked to XC Trader if they go here you'll see the steps okay is that okay yep what do I do เปิดบัญชี Psyquation ก่อนนะคะแล้วก็
it will track automatically if they come to this site. So this is a sneak. You're going to be sending them to this site. คือถ้าเกิดมาในเว็บไซต์ของ Psyquation นะคะไปที่ Psyquation เปิดบัญชี Psyquation แล้วก็ไปเปิดบัญชี FC Trader มันก็จะมาเข้าร่วมการแข่งขันอัตโนมัตินะคะแต่เต๋าไม่แน่ใจว่าถ้าเกิดไปเปิดบัญชี FC Trader ก่อนแล้วก็มาที่ Psyquation เนี่ยต้องทำแมนนวลหรือเปล่าเดี๋ยวไปหาคำตอบมาให้นะคะ Okay. Thank you. Do you want to see? Do you want to talk about the Psyquation premium a little bit, or is anything in there? I think it's over an hour. I think Yes, we'll that's fine. we'll keep them informed that the premium products are developing, and I think เดี๋ยวไมเคิลเขาจะส่งตัวสำหรับ Psyquation Premium ไปให้ทีหลังนะคะแล้วก็สำหรับเทรดเดอร์แล้วก็ทุกท่านที่มาวันนี้เต๋าขอบคุณมากนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะให้ใช้งาน Psyquation Premium ฟรีนะคะเดี๋ยวเต๋าส่งลิงก์ไปให้ใช้งานฟรีนะคะจะมีฟังก์ชันใช้งานเยอะแยะเลยเอาละค่ะโอ้โหขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ Oh thank you very much Michael Berman CEO and Co-Partner เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพรวมกันSo we have a photo session, the group photo session. So what about can I please introduce the CEO up on the stage again? Please welcome Mr. Rajesh and Mr. Gavin Ward. และก็คุณสุรินยาเขาค่ะ Head of Thailand ถ่ายรูปค่ะ So here please Michael or here maybe Michael stand in the middle เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายรูปท่านผู้บริหารกันนะคะ So the first one, so we're just gonna go with only CEO, and we will join with all everyone soon. This is the photographer one. He just got 4 or 5 cameras. That's it. 1, 2, 3. ส่วนคำถามนะคะใครที่ยังมีคำถามนอกรอบได้นะคะคุณไมเคิลยังอยู่กับเรานะคะ Any more questions so can feel free to ask Michael เอาเลยค่ะและตอนนี้ทุกท่านนะคะ and now ladies and gentlemen please join us in front of the stage for the group photo session. Can everyone join in please?